Bau. Ah, mana senjata lo? Gua harus semua kekuatan lo. Oke. Hei, salah. Hei. Panik ya. Oke. Pipin, makasih ya. Pipin, kamu terbaik, kamu pasti bisa. Pipin, terima kasih ya. Gara-gara kamu nyamuknya hilang. Hai. Pipin, bayar utang lu. Belum bayar kopi lu. Akhirat. Akhirnya kekuatan baruku muncul juga. Lo habis lebaran, Pin. Ganti baju. Habis ke Tanah Abang. Kenapa emang? Oh, elah. Udah ke tanah adenya belum? Udah semua. Tanah encing, tanah encang. Sampai tanah buat nguburin lu. Udah gue siapin, Muk. Ih, siem. Mau dong dikubur. Oke. Siap-siap gue bikin gosong lu, Muk. Jurus! Dari mana lu dapetin kekuatan itu, Pin? Kepo banget lu. Jurus! Rakyat Cetar Mombahana! Gila, kuat banget sih Pipin. Aduh, terus telepon teman-teman nih. Aduh. Halo. Aduh. Halo Ron. Lu di mana Ron? Ini gue dikalahin sama Pipin. Tolong balesin dendam gue Ron. Maaf bang, ini jasa sedot WC, bukan jasa balas dendam. Oh, salah. Telepon lagi dah. Waduh, ada telepon nih. Halo Muk, ada apa Muk? Nah, ini baru bener nih. Halo Ron, tolongin gua Ron. Siapa? Kenapa Muk? Ban lu bocor. Bukan Ron, gue lagi nggak bawa motor. Gimana sih? Terus apa? Nih gua lagi sama lalat nih. Wah, beneran ada si lalat nih. Tolong balesin dendam gue ya Ron. Gue habis dikalahin sama si Pipin. Lu di mana sekarang Muk? Ini gue lagi nyari handphone gua. Udah jadi raja nyamuk, masih aja tuh bodoh banget. Itu handphone lu lagi megang. Iya, masih di sini. Ini orang lagu apa ya? Bodoh dipiara. Kebo piara biar gemuk. Iya. Ah, udah sana, berantemnya. Sini sempit banget loh. Kita gue kena beling lagi ya. Noh. Mati kau nyamuk. Gak akan kubuat kau tersisa. Jangan seneng dulu. Masih sempat-sempat aja kamu ketawa. Sensa. Eleh. Eh. Aduh. Siapa yang mindahin sih? Anak gua bakal lebih bahaya dari gua, Pin. Lu lihat gue bakal lebih banyak kekacauan nanti. Gak bakalan gue biarin. Anak dan teman-teman gua bakal membuat kekacauan lebih hebat lagi, Pin. Tunggu. Cepat membara.